Spanish, but I don't. So Yolanda will have to translate for me. She will even have to translate the fact I'm going to thank her. So thank you. I wonder that. Oxalá falase castelán, pero non podo facelo. Yolanda terá que traducir as miñas palabras, así que, bueno, empezo por agradecer a súa presenza aquí. And thanks to the Cultural Center here and everyone who's responsible for supporting poetry, because as you know, if you are interested in poetry, that you are a minority. Grazas tamén ao Centro Cultural Ágora e a todas as partes que fan posible un programa poético, porque se estades interesados na poesía, estades facendo parte dunha minoría. So I'll begin. A model of machine. I'll begin by saying that objects can be unintentionally beautiful. Consider the simplicity of 3 or 4 self-aligning ball bearings, the economy of a compass. Brilliant, no? We thought so. We had confidence in architecture and design beyond the base commercial. Stage settings, furniture, typography, everything came with a moral mandate. The machine was important, of course. At 4 o'clock in the morning, ideas came effortlessly, as if out of the air, the way a teapot or a pan comes cleanly out of the cupboard. In the blank space between the following day and the previous night, you see the beauty of a propeller, for instance, and think, yes, I want that silver medal to mean something more than just flight. Prototipo dunha máquina. Comezarei dicindo que os obxectos poden ser involuntariamente belos. Consideremos a simplicidade de 3 ou 4 rodamentos de bolas, a economía dun compás. Brillante, non si? Así pensábamos. Confiábamos na arquitectura e no deseño para alén da súa base comercial. Escenarios, mobles, tipografía, todo viña cun imperativo moral. A máquina era importante, por suposto. Ás 4 da mañá as ideas chegaban doadamente, case da nada, do xeito en que unha teteira ou unha tixola saen da alacena. No espazo baleiro entre o día seguinte e a noite anterior, ves a beleza dunha hélice, por exemplo, e pensas, sí, quero que ese metal prateado signifique algo máis que simplemente voar. Of mannequins and building exteriors. Living looks random and barren and formless when you're adamantly busy inventing a now. The past will subtract itself from the new, especially whenever glass is a clean element on the edge of the no longer ornamented eve. I'm a double of myself, one half a doll that was spared, one half dead. A feather is a form of frou-frou, and only so interesting. We want no more of that business. We are spent, some, mit freundlichen Grüßen. At the end of the day, I never close my eyes. The landscape just is. What good is sighing? There are lines in her face that don't yet exist. The doll's face is breaking. She has no wrist. Sobre manequíns e exteriores de edificios. Vivir semella arbitrario e estéril e amorfo cando estás ocupado inventando teimudamente un agora. O pasado hase subtraer do novo, especialmente cando o vidro é un elemento puro ao bordo do beirado que nunca máis se vai adobiar. Son unha dobre de min mesma, metade boneca prestada, metade morta. Unha pluma é unha forma de exceso decorativo e só interesante por iso. Non queremos saber do tema. Estamos esgotados. Algo. Mit freundlichen Grüßen. Nunca pecho os ollos ao final do día. A paisaxe só é. De que serve arelar? Hai liñas na súa faciana que aínda non existen.
rostro da boneca está rompendo, non ten articulacións. Self-portrait with others. Before I moved out, there were 5 of us. Me, my sister, my mother, my brother, and the man who modeled what we were all to think. He said we are nature, like it or not. Sun, clouds, rain, and reeds, like those monks used to show their humility back in the Middle Ages. I wonder whether humility gets in the way of ambition. I wanted to travel. The morning my mother said I mustn't, I wanted to stop her mouth and shake her. It felt like taking a step. Autorretrato con outros. Antes de eu marchar da casa, éramos 5. Eu, miña irmá, miña nai, meu irmán e o home que moldeou todo o que íamos pensar. Dixo que éramos natureza, gustásenos ou non. Sol, nubes, chuvia e xuncos, como a eses monxes da Idade Media feitos a mostrar a súa humildade. Pregúntome se a humildade interfire coa ambición. Eu quería viaxar. A mañá que a miña nai dixo que non debía, quixen facer que calase a boca e sacudila. Sentín como que daba un paso. Many of these titles are taken from an archive, and in an archive, usually there are boxes of papers or photographs, and there'll be an index that just lists what's in the box. And I found some of those listings quite charming. So some of these, like the next one, are index listings of what's in a box. Moitos destes poemas, os seus títulos, foron extraídos de arquivos que contiñan caixas con obxectos nos que viñan listados cales eran eses obxectos posto nun letreiriño fora. Así que algúns destes títulos listan eses contidos. But they're also an opportunity for me to imagine a situation. Pero son tamén para ela unha oportunidade de imaginar unha situación. The chess set on a table between 2 chairs. I wanted to be my father, leave, return, leave again, saying nothing to no one. My mother, a musician, an orchestra of self-absorption. My brother, a filmmaker, who says he wants to reinvent himself. He thinks an American name will make a new man of him, as if a pill dissolved sublingually can make the mouth speak in a manner the mind never knew. We are in a cafe. The mosaic ceiling above us is a blue, overturned bowlful of goldfish. Each open mouth is a blind spot. Want, want, want. I catch sight of myself in a mirror. Taboleiro de xadrez nunha mesa entre 2 cadeiras. Quería ser meu pai. Irme, volver marchar sen dicir nada a ninguén. Miña nai, unha intérprete. Unha orquestra de ensimismamento. Meu irmán, un director de cine que di que quere reinventarse. Cree que con un home norteamericano vai convertirse nun home novo. Como se unha pílula disolta debaixo da lingua puidese facer que a boca falase dun xeito descoñecido para a mente. Estamos nun café. O teito de mosaicos é un bol azul invertido cheo de peixes dourados. Cada boca é un punto cego. Querer, querer, querer. Véxome reflectir